Qaqortumi inissiat oquttut ajornartorsiutigineqarput. De er meget skadet af skimmelsvamp. Oqummik ajoquserneqarsimasorujussuupput. Oqulli akiorniarlugu kommuni aappaagumut aningaasanut missingersuummut immikkoortitsivoq. Juullernissaanut qaammataannanngornerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut piffissap sivikitsuinnaap iluani akisuninngungaatsiarpoq. Akiliisussaapput tassaapput ilissi uagut tassa inuiaqatigiit. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukiuni sisamani tulliuttuni inuiaqatigiinnut 87 millioner koruunit sinnerlugit akisunerulerpoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut septembarip qaammat naalakkersuisuniit atsiorneqarmat ukiumut 121,4 millioner koruuninik naleqarpoq. Isumaqatigiissulli innuttaasuniit naammagineqanngilaq. Taamaammat Naalakkersuisut immikkut isumaqatigiissummut tapiliullugu katillugit ukiumut 22,2 millioner koruuninik ukiullu tulliini ikinnerulaartuni saniatigut aningaasaleeqqipput. Tapiliussallu qulimiguullit angalasut ilanerannut atussapput. Angalasut billetsiminnik annaasaqarnissaannut unnueriasaarnissaannullu qularnaveeqqusiissallutik aammalu billetsit akikillinissaannut matussusiissallutik. Isumaqatigiissullu inuiaqatigiinnut landskarsimullu akisugaluartoq isumaqatigiissutip atorunnaarsinnissaa suli akisuneruvoq. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen nassuiaavoq. Naamik isumaqarpunga, qanoq, innuttaasut aningaasaannut atornerluinerussasoq, aningaasartuutissavut suli annertunerujorujussuusussaassagaluarmata isumaqatigiissut unioqqutillugu iliussagaluarutta. Taanna taarsiivigineqarnissaanut taannalu isumaqatiginninniarnissaq. Inuiaqatigiinnut akisuallaarujussuassammat taamatut naalakkersuisunut naliliinikuuvugut pitsaanerpaajusut tamatta tapeqataasumik pisigutta. Meeqqat illersuisuat MIO-lu naalakkersuisuniit immikkut 2 millioner koruuninik aamma aningaasaliiffigineqarput. Tamanna aningaasanut inatsisissamut ilanngussami isumaqatigiissutigineqarpoq. Aningaasallu nunatsinni meeqqat atugaat pillugit paasissutissanik katersinissamut, siunnersuinissamut misissuinissamullu atorneqassasut meeqqat illersuisuat oqarpoq. Tikitassallu tullinnguuttut meeqqat illersuisuata pilersaarusiulereersimavai. Aappaagumiit Qeqqata Kommuniani illoqarfiit nunaqarfiillu tamakkerlugit aammalu Qaanaaq nunaqarfiillu tamakkerlugit tikinnissaanut Aviâja Egede Lynge piareersaleruttorpoq. Meeqqammi atugaat pillugit paasisaqassagaanni tikillugit paasiniariartornissaq pisariaqarluinnarpoq. Sammineqartartut ilaatigut paquminartuupput, annernartuupput, inuit ikittuararsuuvugut aamma inuit qanoq innerminnik qaqitsiinnarnavianngillat, tassa tikillugit, ataqqillugit, siunnersorlugit, taavalu paasissutissanik katersiffigalugit taamatut ingerlariaaseqarpugut. Aningaasaniiginnassaagut. Kommune Kujallermi ukiup tullianut aningaasartuutissatut missingersuutit pingasunngorpat kommunalbestyrelsimiit akuersissutigineqartussatut innersuussutigineqartussat akuerineqassappata sanaartugassanut illikartitat amerlangaatsiassapput. 2017-imi Kommune Kujallermi isertitassatut naatsorsuutigineqartut 578,4 millioner koruuniupput. Utoqqatserpunga. 548,4 millioner koruuniupput, aningaasartuutissanut missingersuutit 547,3 millioner koruuniullutik. Sinneqartoorutigissammaakkat 1,1 millioner koruunit. Ukiup tulliani Kommune Kujallermi sanaartugassanut aningaasartuutissanut missingersuutit 36 millioner koruuniullutik. Kommune Kujallermi ukiup tulliani sanaartugassanut aningaasartuutiginiakkat 36 millioner koruuniusut akornanni inissianut oquttunut iluarsaattuussinissanut aningaasaliissutit amerlapput. Ukioq manna 6,1 millioner koruunit atorneqareersut ukiup tulliani 2018-imilu aamma taama amerlatigisunik aningaasaliisoqassasoq siunnersuutigineqarpoq. Qaqortumi utoqqarnut pisinnaanerusunut inissiat uku oqoqimmata. Er du med, eller? Nå. Tamarmik isaterneqareerpata toqqaviani nutaanik inissialiortoqassaaq. De er meget skadet af skimmelsvamp. Oqummik ajoquserneqarsimasorujussuupput. Taakkualu tamarmik iserterneqareerpata inissianik nutaanik qulinik sanasoqassaaq. Vi er i gang med et projekt, hvor vi Oquk tamavimmi piiarneqassasoq piareersarneqaleruttorpoq. Tassa atoqqinneqarsinnaasut tamavimmik immikkoortorneqassapput. Radiatorit, matut igalaallu sinneruttut iserterneqassapput nutaavinnillu inissialiortoqassalluni. Qaqortumi inissiat 24 ukioq manna suliarineqareersimassapput. Inissiat katillugit 29 suli Qaqortumi ukiut tulliuttut suliassaapput. Narsami naatsorsuutigaarput aamma aappaa misissoqqissaarsallit qanoq inissiat amerlatigisut suliarisariaqassanersut, taamatuttaaq aamma Nanortalimmi. Tamannalu Kommune Kujallermi politikerinit naammagisimaarneqarpoq. Soorunami qujanarpoq taamatut periarfissinneqarneq. Inuit sapinngisamik oqoqanngitsumik peqqinnartumik najugaqarnissaat anguniagarigatsigu. Taamaattumik sapinngisarput tamaviaat suliariniarsarivarput. Så her der river vi det ned og Inissianik oquttunik naammattuisoqallattaasarmat iluarsaasinissannut ukiuni pingasuni aningaasaliissutissatut 18,3 millioner koruunit naammassasut neriuutigineqarpoq. Neriuutigivarput soorunalimi taakkua naammassasut. Inissianut tunngatillugu taakku tunngasuupput. Soorunami neriuutigivarput oqummik eqqorneqarsimasut inissiat sapinngisamik suliarineqarsinnaasut tamarmik suliarineqassasut. Sulili suliassat amerlanerusinnaanerat naatsorsuutigineqarpoq. Der kommer hele tiden nogle nye, så Nutaanik takkuttoqartuarpoq maannamullu iluarsartuussinissamut 2018 ilanngullugu aningaasaliisoqarpoq. Kommune Kujallermi inissiat oquttut iluarsaattuunneqarnissaat Namminersorlutik Oqartussanut taarsersugassanik aningaasanik attartornikkut iluatsissinnaasimavoq. Tele-Posti frimærkinik aalajangersimasunik tuniniaareerluni tunisaata sinneqartoorusaata nalingi 150.000 koruunit angerlarsimaffeqanngitsunut iluaqutissanngorlutik tunniunneqarput. Frimærkinik aalajangersimasunik tuniniaaneq ukioq 2014-imi januaarimi aallartippoq. Maannalu ukiut marluk qaangiuttut sinneqartoorutaat angerlarsimaffeqanngitsut peqatigiiffiannut NU-1-imut aamma Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfiannut isersimaarfiutigisumut Café Kialaarfimmut avittussanngorlugit tunniunneqarput. Tassa Tele-Postiminngaanniit ukiumut ataasiarluta arlaannik siunertamik ajunngitsumik taperseerusulluta taamatut saqqummersitsisarpugut frimærkimik. 2014-imi aalajangerneqarsimavugut angerlarsimaffeqanngitsut Nuummi taamatut tapersersorneqassasut. Angerlarsimaffeqanngitsumik naapitsivugut, taassumalu angerlarsimaffeqanngitsuunerup qaangernissaanut iliuuseqarnissani inornartillugu Qanoruumut oqaluttuarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsoq 35-nik ukiulik pisarnermisuut Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut ornittagaanni Frelsens Hærimiippoq. Ullut kingulliit maaneeqattaarpunga. Sisamat tungaanut tamaaneerusaartarpunga. Angerlarsimaffeqannginnini sukataarnaraa. Sukataarnartorujussuuvoq tamaviaarnalaartarluni ullut ilaanni. Taamaakkaluartoq angerlarsimaffeqalernissani anguniarlugu kommunimut oqaloqatiginninnissaminut pissangalersoortarluni. Uanga pissangalertoortarama tassami oqaloqateqarnialeraangama kommunimut soorlu iluamik soorlu inissarsiornissaa pillugu oqaloqateqarnialerumaluunniit kisianni kinguartittuaannarpara. Ingerlariaqqinnissaminut takorluugaqartaraluarpoq. Taava fantaseeqartarpugut imatut inuulluni qanoq nuannertigaa pisiniallattaaginnaq, oqalaaginnaq pisiaqarsinnaallutik. Takorluugarisanilu anguniarnissaanut inorsartutut ittarpoq. Kisianni fantasi taakkua angoriataassallugit nalunarpoq. Inornarpasipput massakkut maani. Taamaammat maannakkut inuunini aallutiinnassallugu oqinnerutippaa. Taamatut inuuneqarusaaginnaavilluni. Maluginngisatsinnik nuannarisoortarparput immaqa taamatut inuuneqarusaarluta. Asuleerusaaginnaavilluni. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 700 missaanniipput. Maannakkut inuunermi aqqusaagassat ilai tikissavagut. Rasmus Krim nulianilu ukioq manna ukiuni 60-inngortorsiorlutik katiffissiorput. Aappilattumi utoqqaanersaasoq 83-inik ukiulik utoqqalilluni aappariinnermi aqqusaartakkat unammillernartullu ilai pillugit unneqqarilluni oqaluttuarpoq. Aappilattumi utoqqartaasoq qamani najugaqarpoq. Nuliali allami najugaqarluni. Inuutinneqarsimavunga akilikippallaartunik takusartatsinngikkiga. Rasmus aamma Mina Krim septembarip 30-anni ukiut 60-inngorlugit katiffissiorput. Una qaqattumi atisalik tassa Mina. Una aappaluttumik atisalik uangaavoq. Rasmusip nuliani peqqinngitsoq 2012-imi malugeqqaarpaa. Soorlu una suna ilisimasagaangamik ilissivinnut puattanga. Tassa malugeqqaarparput taamaattoq. Aappaaguani Upernavimmut nakorsiarput. Takassap misissoreeramik uanga maaniissinnaanngimmat utoqqaat illuanni inissinneqarpoq. Nulia piujornermik nappaateqalersimavoq. Nuliatalu uini ilaquttanilu massakkut puigorsimavai. Meeqqaniliinnut ilisarsimanngilai. Allanut tapersersorneqalinngikkaangami naluaatsigit nalisarpaatut. Rasmusili pulaareerluni anigaangat nulia puffaqqajaanerusarsimavoq. Inuutinneqarsimavunga akilikippallaartunik takusartatsinngikkiga. Taamani oqarfigineqarnera akimmiallaatinngaluarpara. Kisianni eqqissimanissaa pinerillugu uanga akilikinnerisinnut samunnartanngilaq. Rasmusip nulia massakkut 79-inik ukioqarpoq. Ukiunilu 60-ini nuliarisimasani Rasmusip maqaasisarpaa. Kisianni tassa ajunngilaq. Taanna maqaasinartaqaaq tamatsigit pingaartumik sapaatini. Ullorsiornermi sapaatini assassuaq maqaasisarpara. Kisimiiqatigiinnarakku. Ukiut 60-it katiffissiornerat atuarfimmi malunnartinneqarpoq. Dronningimiillu pilluaqqussut iigaani nivingavoq. Assilianngilaq. Aappariinnermilu unammillernartut qaangigassaasartut aappariinnut allanut ukiuni 60-ini katiffissioqqammersup eqqaamaqquaa. Aappariinneq ataasiinnarmik nuannersuinnarmik ingerlaveqanngilaq. Taava ilaatigut soorlu oqareersunga akimmi peqartarpoq qaangertariaqarluni. Qaangiittarput. Qaangiitivillutik. Una peqqutaalluni immitsinnut atassuteqartigiinni oqaloqatigiinnikkut taanna aaqqinniangissaasarami. Kommuneqarfik Sermersuumi tungiuinermik ingerlatsivimmi puigortunngortunut ataqatigiissaarisoq peqqissaasoq Mika Eliassen ullumi oqaloqatigaarput, taassumalu puigortunngortut puigortunngortarneranni qanigisaasut maluginneqqaartartuusartut oqaatigaa. Tassa taanna ilumoorpoq, avatangiisit, qanigisat, suleqatit taakkua malissaqqaartarput, arlaannik ajortoqartoq. Taava taanna puigortunngortoq piffissaq sivisuumik isertoqqaartarami nappaataani taanna ilaaginnarpoq soorlu oqartarluni ajoquteqarnani. Taava assersuutigalugu puigorsinnaavaa assigiinngitsut, niuerniarniaruni taava pisiassanik puigortoorsinnaavai, uffa eqqaamajuaannarlugu suna pisiarissanerlugit. Imaluunniit ileqqut illup iluani iliuuserisartakkani taakkua puigoriartuaartussaavai, assersuutigalugu nerriviliortarsimaguni, nerilernermi puigortoorsinnaavaa taanna puigortunngorsimaguni. Imaattoq. Taava puigortunngornermi nappaateqartup napparsimanera sakkortusiartornerani taava susoqartarpa? Tassa qanimut eqqaamannissinnaaneq taanna katakkiartortarpaa nappaat ingerlarsornerani imatut paasillugu ippassaq pisimasut, ullumilu pisimasut taakkua puigornerusalertussaavai. Taavalu ukua ungasinnerusut pisimasut soorlu meeraaffia, qatanngutai, angajoqqaavi, suliffigisimasaa taakkua eqqaamanerusinnaavai. Nappaat ingerlarsornerani. Taava imaappoq ikinngutini aapparisaasorluni puiguvissinnaavaa kinaanersoq? Aappi. Ajornerpaaffiani taanna takkuttussaavoq, imaappoq soorlu suleqatit puigeqqaarnerusarpaat, taava ikinngutit, meeqqat, taava aappaasoq naggataatigut puigorlugu kinaanersoq. Taavami assersuutigalugu uiusup nuliani uani puigortunngorsimavoq eqqaamasinnaanngilaat. Taava qanigisaasut taakkua allalluunniit taava qanoq tapersersuisinnaappa puigortugut? Kaammattuutigerusuppara taanna qanilaarneq ingerlanneqaannarnissaa peqqutigalugu puigortunngortoq nappaataa samungaraallak killikkaluartoq pisariaqartikkamiuk suli qanilaarneq. Taanna assersuutigalugu takutitsisinnaanngikkaluarluni qanilaarneq iluaralugu. Taanna eqqaamasussaavarput ataavartussaasoq uumatilluni. Imaappoq attorsinnaavaa qanilaarfigalugu oqaluttuullugu ullumikkut sulerisimanerluni eqqissiivilluni oqaluttuullugu. Mika Eliassen, qujanarujussuaq nassuiaasinnaagavit. Qujan. Angut inuusuttoq pinngitsaaliiriarsimasutut eqqartuunneqarpoq. Angutip kalaallip maanna 18-inik ukiullip Aarhusip eqqaani højskolemi nivissat marluk sakkortuumik nakuuserfigai aappaalu pinngitsaaleriarsimallugu. Nivissat sininneranni inaanut unnuakkut isertersimavoq, atisaajariarlunilu innarfigisimavai. Nivissalli imminnut illersorlutik qimaasinnaasimammata arneriniarnini iluatsissimanngilaa. Taamatut pisimanini Aarhusip eqqartuussiviani marlunngormat pineqaatissinneqaatigai. Angutilli eqqarsarfissaqarnissani noqqaassutigaa eqqartuussullu Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqissanerlugu isumaliutigalugu. Juulli qanillivoq ikuallattoornissarlu qaninnerusannguatsiarpoq. Ikuallattoqartillugulu qatserisartut timikkut tarnikkullu nukittusariaqarput naammattuugassammi sakkortusinnaasarmata. Qatserisartulli namminneq kajumissutsiminnik sulisarput amerligisassaanatillu. Ikuallattoorneq inunnik inuttullu akeqarsinnaasarmat qatserisartut ilinniartinneqarnissartik pisariaqartippaat. Ikuallattoqarpoq. Pisorli sungiusarnerinnaavoq. Pisoqavitsilluguli tassa ikuallattoqavitsillugu ilisimasariaqakkat ikinngillat. Pisariaqartinnerpaasarpara sapaatip akunnerini pingasoriarluni sungiusartarnissaq inuttut. Taava timikkut tarnikkut nukittunissaq taanna aamma eqqarsaatigalugu. Ikuallattumut pujuliorfiusumut isissagaanni atortorussaarutit uku sungiusimalluartariaqarput. Pisariaqartikkaluarpoq sungiusartarnissarput. Taavalu ikuallattumut soorunami pisariaqartuinnarpoq. Piviusumik ikuallattoqaraluarpat qatserisartut uku inummik annaasiniarsimassagaluarput. Uffarfimmiippoq. Inerissi. Siumut 3 meter cirka. Taava saamimmik sangissuusi. Siumuinnartaqqamini ikuallattoq. Illoqarfinni qatserisartut piumassutsiminnik sulisut paarlakaajaattarmata ilinniartitsiuarnissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Soorunami amigaateqaanngittarpugut ilinniartitaanerup tungaatigut. Aamma ilinniartitaaneq nutarterinavikkami. Ikuallattoqartillugu inunnik annaasiniarneq aamma aqqusaarneqarsinnaasarpoq. Taamaammat qatserisartoq qatserisartuussaguni inuttut nukitunissaq aamma pisariaqarpoq. Soorunami qatserisartuussagaanni timikkut tarnikkullu aamma nukittuusariaqarpoq. Ornigukkitta ajutoorsimasunut aamma sakkortulaartinik takusinnaasaratta. Soorlu. Soorlu ajutoorsimasut inuit toqunikut ilaa. Imaluunniit ujarlernerit aamma timaani taamatut. Ikuallattoqartillugu uippallernaveersaarnissaq ilikkarsimallugu qatserisartut uku suliffimminnut uteqqissapput. Iseraangat soorlu aamma taartuinnarmik isersinnaasariaqarpugut. Taava aamma taanna allaaqutigisarpaa uippallernaveersaarnissaq. Kujataani qatserisartut suli sapaatip akunnera ataaseq pikkorissassapput. UNICEF-imullu naggasiuteqassaagut. Josef Duusi Motzfeldt ullumikkut 75-iliivoq, inuuissiortoq kinaava? Isiginnaaginnerat ilisaritissavarput. Alu Duusi ullumikkut 75-iutit nalliunninni. Ukiuni kingullerni 49-ni ikinngutaasup akunnaalliliisoq ima ilisaritippaa. Tassa nuannaartoq politikereq qiimasoq. Josef Duusi Motzfeldt Igalikumi 1941-mi inunngorpoq. Inatsisartuni 2009-mi Det er et stort øjeblik, også for mig. siulittaasuunerata nalaani nunarput namminersulerpoq. Kalaallit Nunaat oqaluttuarisaanerani taanna pingaaruteqarpoq, Kalaallit Nunaat namminersortup Inatsisartuni siulittaasoqaaraat, Duusi. Pisimasut nuannersoqqaallugit. Lars Emil Johansenip Hjørringimi 1967-imi ilinniartitsisunngorniarluni Duusi aamma ilinniartitsisunngorniartoq ilisimasarillualerpaa. Taamani Hjørringimi ila politikkimi soqutigisaqarnerput soorunami malunnarsereersimavoq. Unnukkut, unnuaatsit kingusissorujussuakkut, illoqarfimmiissimalluta nuannaarluta, nuannataarluta angerlarluta. Aamma isumassarsigatta Duusilu immitsinnut marluinnaalluta oqalugiarfigisaqattaarniarluta. Taava immaqa sanaartorfiup allagartarsuisa inissisimaffiannut aappaa qaqeriarluni oqalugiartut aappaat tusarnaartarlugu ataaninngaanniit. Ukiut 30 matuma siorna. Duusi Inuit Ataqatigiinni 1994-imi 2007-imut siulittaasuuvoq. Maanna siulittaasuusup 75-iliisoq ima ilisaritippaa. Eqqumiitsuliortutut eqqarsartariaasilik, naleqartitaminik qimatsinngisaannartoq taavalu aamma nutaaliornermi aamma eqqarsarsinnaasoq. Duusi soraarninngunnginnermini politikkimik ukiuni 30-ngajanni sullissivoq. Ukiuni 30-ngajanni politikkeriinermini ilaatigut naalakkersuisuusarsimavoq kommunalbestyrelsimilu ilaasortaasarsimalluni. Nipitoorujussuunngilaq inuk aamma imminut nittarsaaterujussuusortuunngilaq, taamaakkaluartoq nunatsinni annertoorujussuarmik sunniuteqarnikuuvoq, imaannaanngitsunillu. Maanngaanniit pilluaqquarput. Josef Duusi Motzfeldt inunngorfimmini Igalikumi 75-iliivoq, kammalaatini ilaquttanilu peqatigalugit unnuk manna nerersuaqatigissapput. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.